Hello everyone. Happy vacation. Dagan kay trabahon sa atong panimalay no. Magkuan sa ta mag-helper sa ato ang balay mismo. Thank you Lord sa mga blessings, sa maayong panglawas. Although na ako maintenance Lord, thank you so much nga. Imo gyapon kong gitagaan og taas nga kinabuhi, gi-guide mo ako, gitabangan. Una dyan sa lahat, Lord, ikaw dyan ang among pasalamatan. Thank you so much, God. Amen. Mga higala, magpasalamat siya ta always sa Ginoo, labi na sa kasa sa kinabuhi, taganto niya ta sa kinabuhi. Thanks God, thanks God. Thank you very much Lord sa everything God. Kay tanan Lord, gikan ni sa imo, wala ni mahimo kun wala ikaw. Gikan jud tanan sa imuha ni Lord. Tanan jud gikan jud ni sa imuha Jesus. Father God in heaven, thank you Lord God. Amen.